Вай Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Дала шоашта ялсмале бахар хьарам даь кхаь нах ба шоана. العاق لوالديه, эггара хьалхара вар, ший даьцеи наьнацеи во хинна саг ва шоана. والمدمن, шоллагӀа вар малагӀа ва? والمدمن, даиман виха волаш, даиман къаракъ болаш вола саг ва шоана. Ва кхоалагӀа вар الديوث الذي يقر في أهله الخبث, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. КхоалагӀа вар малув хьона аьлча, цхьаккха ший сесаг яле, йоӀ яле, йиша яле, из араялча, ерзан йолаш, ах ерзан йола араялча, ах белгийла долаш из араялча, цунца бала боацаш, наьха маӀа нах цунна бӀарахьежий, наьха маӀа нах цунна ца доагӀаш дола хӀама царца леладой, цунца бала боацаш, иштта ара бувцаш, цунца сагот боацаш вагӀаш волаш вола маӀа саг ва хьона, аьннад, кхоалагӀа. ТӀаккха ялсмале варгвоацаш Дала ялсмале шийна хьарам яь. Цудухьа вай Пайхамаро цхьаькха аьннар фуд? Вай Пайхамаро аьннад: صنفان من أهل النار لم أرهما. Ши тайпа нах ба шоана, аьннад, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа жожагӀате баха безаш болаш, хӀаьта тахан дунен чу сона бӀаргабайна боацаш. БӀаргабайна боацаш яхар фу яхар да? Пайхамар волча заман чу цу тайпа хӀама леладеш нах хиннабац яхар да. Хьалхара бараш малагӀаш ба аьлча: رجال بأيديهم سياط كأذناب البقر يضربون به الناس. МаӀа нах ба шоана шоай бе йоаккхаш, шодарш йолаш, доахарча тӀобараш тара йолаш, шодарш йолаш шоай бе йоаккхаш, уж шодарш наха етташ, нахага бала бахьаш, бехк бар, бехк боацар. Цудухьа Ӏаламнаха аьннад, уж нах, цу тайпа болаш бола нах, Ӏаьдала болхлой ба шоана, бехк боацаш нахага бала бахьаш бола. ТӀехьарча заман дуне духале гуча бовла безаш, кхоана доагӀача къематдийнахьа жожагӀате баха безаш болаш, бехк боацаш нахага бала бахьаш болаш бола нах ба шоана. ШоллагӀа бараш малагӀаш ба, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийцараш? ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. ШоллагӀа бараш кхалнах ба шоана, тӀадувхаш дувхар долаш, хьакъ дегӀамаш дерзан долаш. Цунах Ӏаламнаха фу аьннад, е чакх ца доагӀаш бӀаргаш дувхадеш, е ах мара дегӀамаш дӀакъайла ца доагӀаш бӀаргаш тӀадувхадеш болаш бола, арабувлаш бола кхалнах ба шоана, шоллагӀа бараш. Наькъа тӀа шоай болхача хана шоай дегӀамаш ловзадеш, مائلات مميلات, шоай дегӀамаш ловзадеш, маӀача наьха бӀаргаш шоашка лакхийта лехкаш, шоашта маӀача маӀа наьха бӀарахьежийта лехкаш. Шоай дегӀамаш ловзадеш лелаш бола кхалнах ба шоана, шоай керта тӀара моцаш, керта тӀара кӀовжамаш, инкал букъа тӀа ягӀаш йолаш йола. Димий богаш санна урагӀ ягӀаш, керта тӀара моцаш йолаш, тайп-тайпара я прическаш ягӀаш. Цу тайпа болаш бола кхалнах ба шоана, кхоана дуне духалехь гуча бовла безаш, жожагӀате баха безараш. Уж нах ялсмале хьачукхетаргьяц шоана цу наха, аьннад Пайхамаро. Ялсмале хьачукхетаргьяц шоана царна. Ялсмале гӀоргбац шоана уж. Цу ялсмалера хьачу фу нах даьча метте кхаччалца дӀакхоачаргйолаш я шоана, хӀаьта царна из ялсмале хьачукхетаргьяц шоана. Из фу яхар да? Цу метте кхаччалца цар цу ялсмалера хьаюхе гӀоргбац уж. Тахан уж нах ла илахӀа иллаллахӀ аьнна, бусалба болаш кхалнах, вай таханара кхалнах ба уж. Цхьаболчар ноаной ба, цхьаболчар мехкарий ба, цхьаболчар истий ба, цхьаболчар йижарий ба. ТӀаккха из чӀоагӀо, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялсмале гӀоргбац уж. Из Ӏазап хургда царна аьлча, къа деций цу наьха? Из кхалсага хӀама тӀадувхар хьона тӀадилла хилча маӀа сага. الرجال قوامون على النساء. Кхалнаха доал де тӀаоттабаьнна маӀа нах ба шоана аьнна хьона тӀадилла хилча, Ӏа кӀоаргало е, Ӏа из доадеш хилча, Ӏа из доаде, из араялийта кхалсаг, дица дезар харцахьа хӀама цунца хьалелавича, Ӏа из жожагӀате йохкаш хилча, къа деций цунна тӀаккха? Цхьабараш кхалнаьха тӀадувхар фарз да шоана. Ши кулги юхьий Ӏамалица хӀама гучадаккхар хьарам да шоана кхалсага аьлча, дац, Ӏарбий дувхар да из яхаш ба. АллахӀа духьал болх беш нах. АллахӀа иштта да шоана аьлча, дац, мишта оал Дала хьакхелла долча адамо? Из яхаш болаш ба нах. Цунах дош ца хеташ, цунах цу доккха лерхӀаме хӀама ца хеташ, из леладераш ба. Лаьрххӏа иштта адам Ӏарбий дувхар дар, вай дувхар дац, мегар да яхаш ба, гонца кхаччалца барзкъа тӀадийхаш мегаргда, юхадийхка кашамаш тӀадийхаш мегаргда яхаш ба. АллахӀа мегаргдац ма йоах цу тайпара. АллахӀа мегаргдац йоах, адамо мича оалар мегаргда. МалагӀча наькъа тӀа оалар, мичахьара денз цунна. АллахӀа духьал вала воаллар. АллахӀа духьал вала воаллар. Тахан дийна кхоана къемат де декъаза ваьннав. Цудухьа уж хӀамаш тахан вайна юхе латташ да уж. Тахан вайна юхе лелаш да уж хӀамаш. Из мичахьара хьадоагӀар да деррига. Тахан лаьттан букъ тӀа массанахьа укх дина моастагӀий болаш болча жугтий тийша болх ба массанахьа лелаш. Тахан адам жугтий мара дац, кхы дӀахо дӀа мел дар адам дац йоах цар. Цудухьа жугташка дӀа мел болаш болча наьха гӀулакх дохаде деза йоах цар. Эздий оамал дӀаяккха еза цар дегӀаца. Эздий хӀама куц хов доацаш дӀатӀабаха безаш. Шоай дегӀамашца цунах хьалелайта деза царга. ВаллахӀи, барзкъа а доацаш, улица тӀа араваьлча тӀа хӀама хетаргдоацача оамалца дӀатӀабаха безаш йоах цар. Тахан бокъонца бакъ а долаш, тахан бодаш латташ тийша болх ба шоана массанахьа. Тахан укхаза вайцига хьакхаьчаб из. ХӀана? ХӀана аьлча, массанахьа укх лаьттан букъ тӀа дахаш дола адамаш хьовра шоай даьшкара денз хьа, цар леладеш дола гӀулакхаш, цар леладеш дола оамалаш, эздий гӀулакхаш леладеш, из лорадераш, из дисараш тахан укх Кавказе дахаш дола кхо-диъ къам мара дац. Цудухьа укхаза хьакхаьчад из хӀама. Е хӀама толхаде, е хӀама дохаде. Цудухьа тхьовра цу яздаргӀочо, Ӏарбий яздаргӀочо аларах тарра, адама юкъе гӀулакхаш диса мел долча къам долаш хул шоана, гӀулакхаш дӀа ма даьллинге къам хӀалак шоана йоах цо. Цудухьа тахан вайна йоккхий гӀишлонаш вай хьалйийгӀа яле а, укх лаьттан букъ тӀа мел йолаш йола хӀама, рузкъа укхаза вайна хьачудена дале а, малагӀа пайда ба цунах хьабала, тахан къам яхаш дола хӀама вайна юкъе дӀадаьнна даьлча, эздий гӀулакх вайна юкъе дӀадаьнна даьлча, адамий оамал, адамий оамал дӀа а яьнна, хьайбай оамал адам дӀатӀадаха даьлча, малагӀа пайда ба вайна цунах хьабала? Цхьаккха пайда бац. Цудухьа эггара хьалха тахан гӀишлонаш вай хьаделехь, доккхий шозза-кхозза вӀашагӀдаьнна цӀенош вай хьаделехь, гостиницаш Ӏояхкалехь, кхыдар Ӏодаллалехь, цул эггара чӀоагӀа саготагӀа болаш болх ба шоана. Тахан къам хӀалакдеш латт. Къам толхадеш латт шоана. Тахан вай маьждигаш хьадаьлча, маьждигашка къовсаме даьннад вай тахан. Цу ший тайпан маьждиг дохаеш, дӀачуводаш саг вац, димагӀа хьалдаьха латта маьждигаш да. Юрташка, хӀара юртаца, хӀара улицаца маьждигаш Ӏодохкаш латт, кхы вай бахьа маьждиг Ӏодаллалца, маьждиге вӀашагӀвоалаш. Хьал тайпан маьждиг хила деза, укх тайпан маьждиг хила деза аьлча, маьждигаш Ӏодохкаш латт, маьждиге дӀачуваха, ламаз де, цу ламазагахь уйла е, хьай АллахӀа духьал латтача хана, эздий оамал хьай дегӀа йоалаш юха аравала мегаш ва цу чу саг. МалагӀа пайда ба маьждиг Ӏодаллалца хьабала? Хьабала пайда бац, цудухьа пайхамаро аьннад из, кхоана доагӀа е дуне дохалехь, наха юкъе зулам деш аьнна маьждигашка, маьждигашка вӀаший яхь йолаш вола. Тахан маьждигашта яхь йолаш даьннад вай, маьждигаш яхь йолаш даьннад, яхь йолаш далар дика дар, маьждигаш дохар дика дар, жамаӀат маьждигаш дар дика дар, жамаӀат уж латташ хилар. ЖамаӀат маьждиг ӀодегӀа дале, дин белгало дӀаотта деза цу чу, дин белгало хий жамаӀат ламаз дар. ЖамаӀат ламаз лоаттаде деза, азан лоаттаде деза, бусалба наха юкъе маьждиг Ӏодилла, цу чу дом бужа маьждиг лоаттадеш хилар, из маьждигаца лоам лоаттаде тоам болаш хӀамаш дац, маьждиг доккхийде деза, маьждиг дезде деза, маьждига лерхӀам бе беза. Цудухьа тахан вай къаман юкъе тахан из тийша болх бодаш латт. Тахан вай, вай къаман нахаца хьабайташ латт тийша болх. Тахан вай массанена гуш да интернет яхаш хӀамаш я вай, телефонаш хӀамаш я вай. Цу телефонаш школе деша багӀаш бола нах, университеташ, институташ деша багӀаш бола мехкарий, цар телефонаш хьачувала, хьачухьажа йиш йоацаш беха хӀамаш да. Долаш да уж. Вай телевизор дӀачухьажача, цу чу беха хӀамаш да. Дукха шоана хеза, хӀанз сона хеза дукха интернета чу валлане, шийна зӀамсаг лахаш, вай къаман юкъе хьалха, вай къаман юкъе. Тахан вай къаман 10 шу, 20 шу хьалха, вай къаман юкъе хила тоам бац цу тайпа хӀама. Хургдац, Къуръан дув беш харц хургдац цу тайпа хӀама. Вай къаман юкъе хургдац аьнна вайна хийца дола хӀамаш тахан латташ да. Вай къасташ дац цунах. Вай цунца хьакхашта даьннад, цунца тӀа а тайна, фуд ший Шийна маьре яха зӀамсаг вахе, е даьга кӀен хӀама доацаш, е вешийга кӀен хӀама доацаш, е наьнага кӀен хӀама доацаш, наьнашта кховхал тарлу. Дайта яхе, мичахьа е, цул тӀехьа роза чу еле, бутт баьлча, ши бутт баьлча, хьакхораял мичахьа е, хьалла Красноярск е, мичахьа е, Ӏодача е, мичахьа е, хьалла е. Халкъа йита. Укхунна ялхайтта, барайтта шу даьнна йолча кхалнах цу тӀа маьре уж бахьан. Хьал, мичахьа дӀакхаьчад вай хьал? Хьал къонахий шоай кӀен доал мишта ду? Хьал кхалнах мичахьа кхаьчад? Тахан из хӀама вайна тӀа хьахилар дезаш ба. Тахан из хӀама цу тайпа оамал вай дӀатолар дезаш ба. Хьал, 800 совгӀа ВИЧ-инфицированни саг ва вай къаман юкъе. 800 совгӀа хьал вай къаман юкъе мел. Из хадда ховш болаш бола нах ба шоана. Официально дӀаязбаь ховш бар, неофициально бар 3000, 5000 ва йоах. Из болх леладеш нах. Наркоманаш 1000, 5000, официально волаш 1000, 5000 наркоман ва вай къаман юкъе. Хьал, мичахьа кхаьчад вай къам? Уж наркоманаш духьал маӀа нах хинна Ӏеш бац шоана. МаӀа нах, кхалнах ба шоана уж. Дукха нах хьадийца сайна хезад сона, Новый года цу ёлка уллув беха-беха, къаракъ мара беха-беха, кхалнах Ӏочуболар яхаш вайти. Хьал, ай, хьа йиша, йоӀ, сесаг, ёлка ах бийса яьлча, яха-яха, халха йолаш лелаш йола саг. Из мишта дӀалелийта, мичахьа кхаьчад вай тахан? Мичахьа ба вай маӀа нах, тхьовра хам болаш бола къонахий мичахьа ба вай тахан? Ай, ши барт дӀакъайла дагӀа ма дий вай массадолча хӀаман. Е хӀама къаман хӀама ма, гонахьа хоастам чудодаш латт, вай Дала хьакъала хӀама совгӀат ши барт дӀакъайла дагӀа да. Тахан вай къаман юкъе, вай къаман юкъе кино йоах болабеннаб тахан. Цун согат вац вай саг. ДӀа цхьа зуламхо хьаараваьле, митинге арадовла деза вай аьлча, цигача арадовла деза, ай, цул йоккха митинге еш хӀама дац шоана укх къаман юкъе. Тахан кегий нах мехкарий, тӀехьа вӀаши къамаьл дайташ. ТӀехьа тӀом боацаш дола къамаьлаш вӀаши тӀадувцийташ. Дакъа этта кино даьккха. Цхьанне йоӀ йиъ из, наьха зӀамсага цхьанне. Из тӀехьа къамаьл дувцаш, дакъа этта телевизор хьахьокхаш латт. Цхьаболчар-м, е са йоӀ звезда хиннай укхо яхаш, багӀаш маӀа нах ба. Цунца са къердалуш. Цунах гӀа баха, из хӀама ший йоӀо леладеш. Шоана гайна хургда из кино массанена. ДукхагӀболчарна хӀаьта дайнад из, сона дайнад из. Сона эггара хьабӀаргадайнача хана, со рекламе мотташ вар из. ХӀана аьлча цу тайпа кино дохкаш ма дий аьнна, вай къаман юкъе сона цу меттан тӀа. ХӀаьта дӀахо, дӀадодаш, дӀахо, дӀадодаш, хӀаьта балтер йиш дӀатотташ. Кино да ши сери йолаш вайчар даьккха. Тахан из кино дӀахо хьадаккха вай хьакимаша. Цунга Дала хьакъала харц хӀама дац, из мегаш хӀама да, из де мегаш да. ДӀахо хьадаккха шоай кино. Шоана духьал къамаьл дувцаш дукха хургба шоана, йоах. Духьал къамаьл дувце лерг йоах йиш шоана. Хьал? Фуд вайга хьадаккха аьлча? ДӀахо тӀехьа къамаьл дувцаш мехкарий, кегий нахи хьокхаш, ай, кхоана, из хӀама, телевизор тахан хьахьокхаш, кхоана улица тӀа хьатӀадалар шоана. Кхоана улица тӀа хьатӀадаьлча, дӀагӀа цу тӀа лелаш тайпара дӀавӀаший каьча хургба шоана мехкарий, кегий нах кхоана. Улица тӀа. ХӀана аьлча, цу хӀаманца хьакхаш долаш латт шоана вай, цу хӀаман додаш латт шоана деррига хӀама. Цудухьа вайна тахан чуяхьаш латтар европейски культура яхаш йола хӀама я. Цига демократи яхаш йола хӀама я укхаза хьачуяьхар. Тахан из хӀама вай хьачудахье, маро сесага кадин аттал ала йиш йолаш я, да йоӀага ах бийса яьлча ца йоагӀа, мичахьара йоагӀа ала йиш йолаш я, да йоӀага наьха зӀамсагаца ах бийса яьлча ца йоагӀа, фу леладу ала йиш йолаш я, из демократи. Цудухьа цу хӀаман кийчдеш латташ да шоана вай тахан. ХӀана аьлча, аьхха хьаюкъе даьккхача хургдац из хӀама, эцаргдац из хӀама. Цудухьа кӀезига, кӀезига, кӀезига хьай цун тахан цу хӀаман бодаш хьашайта ба шоана боккхий латтар из кино. Цудухьа Къуръан чу АллахӀа йоах: «وبشر المنافقين», йоах, «بأن لهم عذابا أليما». Мунафикъ нахага кхаъ баккхалахь, йоах. Вай Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайга йоах из. Мунафикъ нахага кхаъ баккхалахь, «بأن لهم عذابا أليما», доккха чӀоагӀа яха Ӏазап царна хургхилар кхаъ баккхалахь царна. МалагӀаш ба уж мунафикъ нах аьлча: «الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Уж ба шоана, йоах, кераста нах хьамсарах хеташ, кераста нах гаргара хеташ, цар леладеш дола хӀама хозах хеташ, цар леладеш дола хӀама нийсах хеташ. Уж хьамсарах баь, кераста нах шийна гарга болабаь, Цар хӀама хьаийдеш болаш бола нах ба шоана, мунафикъ нах. Цар мотт, хьай мотт бита-бита тахан вай вуйда улица вай дӀааргдаьлча. Дикаьрга хьо дӀа мел вахача, кхалсаг яхий, зӀамсаг вахий, хьо гӀалгӀай метта вахий, хьо гӀазкхий метта мара хьо хьайца хьо. Телевизор чу хьо Ӏохайча, гӀазкхий метта мара хьайца хьо тугаш саг вац. Школе дӀавахача, школе берашта гӀалгӀай мотт Ӏомабе тугаш саг вац, гӀазкхий мотт мара. ГӀалгӀай мотт цигача хилийтар духьа, е алийтар духьа, урок лоаттаеш, цу дӀахоча хӀама Дала хьакъала бала болаш бац. ГӀалгӀай метта урок де гӀазкхий метта хье. Хьажал, цар мотт хӀама ца лакхеташ, цар гӀулакхаш хӀама ца лакхеташ, цар леладеш дола гӀулакхаш хӀама ца лакхеташ. Уж хӀамаш хьаийдеш болаш бола мунафикъ нах кхы баккха йоах пайхамара, пайхамара Дала. Доккха чӀоагӀа Ӏазап царна гӀертар. أيبتغون عندهم العزة. Сийлале, чӀоагӀале еза ма йий йоах кераста наха. Цу кераста наха шоай таргӀалаш, шоай сий долаш хӀама хьаийдеш кераста нах. Цу кераста наха мотт хьаийдеш, цу кераста наха гӀулакхаш хьаийдеш, хьарам-хьанал къоастаца деш, цу кераста наха базараш йохкар-эцар, цар леладеча тайпара из дезаданна, из леладе болабелча, шоай чӀоагӀа хургба аьнна хет царна, шоай сий долаш хургба аьнна хет царна. فإن العزة لله جميعا. Сийлале, чӀоагӀале АллахӀагара мара ма йий йоах. Дала сий долаш ваьр мара ма вий сий долаш. Дала сий доадар сий дайна ма вий. Дала хьалъайваьр хьалъайвар ма вий. Дала ӀотоӀаваьр ӀотоӀаваь ма вий. إن ينصركم الله فلا غالب لكم, йоах Дала Къуръан чу. Дала шоана гӀо дой, шул котдала цхьаккха хӀама дац шоана. ويخذلكم, нагахьсанна Дала шо кӀалдуте, فمن ذا الذي ينصركم من بعده. Цул тӀехьа малув шоана гӀо дергдар, малув шо хьалдоахаргдар, малув шо хьалъоттаргдар, малув шун оагӀув хьаллоацаргдар, цаӀ вац шо, АллахӀа шо ӀотоӀадой. Цудухьа кераста нахагара ма лахалаш сийлале, йоах Дала, АллахӀагара лахалаш. АллахӀа аьннар оаш хьадой, АллахӀа шоаш тӀадилла гӀулакхаш оаш хьакхоачашдой, хӀаьта шо сий долаш чӀоагӀа е. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين, йоах. ГӀайгӀане ма хилалаш, мела ма лелалаш, йоах Дала Къуръан чу. ГӀайгӀане ма хилалаш, мела ма лелалаш. وأنتم الأعلون. Масса болчарел тӀех хургдар шо да шоана, йоах вайга АллахӀа. إن كنتم مؤمنين, иман дилла шо дале. Иман дилла шо дале, иман дилла шо дале, иман дилла маца да вай, пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن, аьннад кхо пайхамара. ВаллахӀи, иман дилла ма вац шоана. ВаллахӀи, иман дилла ма вац шоана. ВаллахӀи, иман дилла ма вац шоана. من لا يؤمن يا رسول الله, аьнна, тӀаккха аьлча, ва Даьла Элча, хӀаьта дулде а ма аьлар Ӏа. Малув из иман дилла вац? من لا يأمن جاره بوائقه. Ший вонах ший лоалахо маьрша воацар вац иман дилла, аьлар пайхамара. Цудухьа цхьан дийнахьа пайхамарга хаьттад: Даьла Элча, цхьа кхалсаг ламаз ду цо, фарз ламаз, суннат ламазаш ду цо цул тӀехьа. Фарз мархий бетта марха кхоаб цо, цул тӀехьа суннат марха кхоаб цо. Закат делла цо, фарз закат, иштта дукха сагӀа телаш я из. ХӀаьта меттаца лоалахочоа бохам боаккхаш я из. Фу хургба цунна, аьлча, жожагӀате я из, аьлар пайхамара. ЖожагӀате я из. ХӀана аьлча, цо даь долаш дола ламаз цӀена Даьла духьа хиннадац цун, Даьла духьа хиннадаларе, эздий гӀулакх хургдар, къахетам хургбар цун. Эздий оамал хинна дезар цу кхалсага, хиннадац цун. Цо телаш дола, е наха моттийтар дакъа долаш дийна цо, е хӀама качалдоаккхар дакъа, е фарз дакъа дӀайижа дика цо цӀитӀа яхаш. ДӀакачалдаккхар духьа дийна цо. АллахӀа шийна даь долча ниӀмата духьа хам беш дийна дац цо. Цудухьа вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, пайхамар шиннот естал ламаза ура латташ вар, йоах Ӏайшата дийцад. Ламаза ура латтар шиннот естал, цӀерагӀа шиннот йийсий тӀа йоагӀар цо сел дукха ламаза ура латташ. Ва Даьла Элча, хаьттад цунга тӀаккха Ӏайшата: Ай, хьалха дӀа мел далар, кӀаьда мел далар, мел долча дийнахьа хьайх АллахӀа эшденна вий хьо, ва Даьла Элча? ХӀана бу Ӏа хьай дегӀа из миссел низ? ХӀана латт хьо из миссел? أفلا أكون عبدا شكورا؟ Ва Ӏайшат, из миссел тайна Дала гешт дича, из миссел тайна Дала дика дича, цу АллахӀа тайна даьча дикан духьал хам беш деш хила ма дий аз Ӏибадат, аьлар пайхамара. Цун духьал хам беш хила дезаш хила ма дий аз. Цудухьа вайна даь долча дикашта духьал хам беш хила деза вай деш дола Ӏибадат. Вайна кача сиха дӀадаккхар духьа, е наха моттийтар духьа деш хила дац. Цудухьа цунах хьабаккхац вай. Цудухьа цхьа кхалсаг хаьттад пайхамарга: Даьла Элча, цхьа кхалсаг фарз ламаз ду цо, суннат ламаз деш яц из. Фарз марха кхоаб цо, суннат марха кхоабаш яц из. Фарз закат лу цо. Цул совгӀа цхьа кӀезига-мезига хӀамаш мара царна кхы хӀама луш яц, из фу хургда цунах, хӀаьта лоалахочун дика ма йий из кхалсаг аьлча, ялсмален чу я из кхалсаг аьлча, вай. ХӀана аьлча, дизза Ӏибадат деш хиннай. Дизза Ӏибадат деш хиларах, къахетам хиннад цун дега чу. КӀезига оамал хиннай цун дега чу. Тешаме хиннай из кхалсаг. Кхоана доагӀача къематдийнахьа ший АллахӀа духьал оттаде дагадоаллаш хиннай. Цудухьа уж хӀамаш тахан вай лорацаргда. Тахан хьажал, цхьаболчар тахан укх рузбане хьехам лаьтта чувахача бала боацаш хила тарлу цхьавар. ХӀаьта ер чӀоагӀа тӀилхаш хӀама да шоана. ЧӀоагӀа вай тахан лорадеш дезаш хӀама да шоана. Тахан вайгара мохк баьккхачул тӀехьагӀа, истори дӀаяьккхачул тӀехьагӀа, из ца тоъаш, тахан вайгара эздели, денали дӀадаккха гӀерташ бодаш тийшаболх ба шоана тахан латташ бар. Дуккха хӀамаш да шоана, тахан вайна юкъе христианство яха религи йоаржъе гӀерташ хӀамаш леладу шоана. Из литература, дискаш, уж хӀамаш тӀа а долаш, доаржадаь хиннад шоана вайнаха юкъе. Шоана цун Ӏаламнаха хьаяхар деррига дац шоана, укхо бакъдар хьааргда шоана яхаш черсий. Свидетели Иеговы яхаш болаш бола, цу сектах болаш бола нах хьабоагӀаш, уж хӀамаш йоаржаяьй шоана вайнаха юкъе. Из литература еша-ешаш, цхьабараш цу хӀаман тӀехьабаьнна гучабаьнна ба шоана вай къаман юкъе. Цудухьа из берригаш тийшаболх вайнаха юкъе бодаш латт, хӀара вар фийхар веза. Цудухьа вайга АллахӀа Къуръан чу фу йоах: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودهم الناس والحجارة». Ва иман дилла нах, йоах Дала, шоай дегӀамаш лорабе, шоай дезал лорабе жожагӀатенах. ЖӀаргеи, цу жӀаргеи гӀулакх даь болаш болча наха е хьаллотадаь йолаш йолча жожагӀатенах лорабе, шоаш лорабе, шоай дезал лорабе. Цудухьа тахан хӀара даьна тӀа декхар да ший дезал лоравар. Ший дезала, цудухьа пайхамара гӀорта ду аьлча, хьай дезала ламаз делахь. Ламаз хьаде АллахӀа цунна итт шу даьлча, тоха а тохаш, човхавеш гӀерталахь цунна ламаз. Цудухьа Лукъман яхаш волаш вола цхьа хьаькъал долаш, чӀоагӀа хьаькъал долаш ва аьнна, гӀорваьнна саг хиннав Къуръан чу Дала хьоахавеш. Цу чу, Къуръан чу Лукъмана баь болаш бола хьехам, ший воӀага баь болаш бола хьехам: «يا بني لا تشرك بالله». Ва са воӀ, йоах цо ший воӀага, «لا تشرك بالله». Вайна ма хаза, цо баь болаш бола хьехам хӀара ший дикагӀа чу а бихьа, ший дезала бе безаш. «لا تشرك بالله», Даьлаца новкъост тохаш дола хӀама хьа ма делахь. «إن الشرك لظلم عظيم». Даьлаца новкъост тохар доккха зулам да. Ма делахь Даьлаца новкъост тохар. «وأقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر». Ламаз деш хилалахь, дикаца амар делахь, вонах нахьи делахь. «واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور». Дика хӀама хьаде аьнна амар деш хилалахь, во хӀама ма де яхаш нахьи деш хилалахь. Цу хӀаман тӀа са тохаш хилалахь, хӀана аьлча хьайна боаллача бохама дукха нийслургба хьона духьал бола, хьо гӀийбат бе, хьох ала. Цудухьа са тохаш хилалахь, сабар деш хилалахь, хӀана аьлча из хӀама, из дикан хӀамал амар дар а, вонах нахьи дар а, ламаз дар а, цига шийна боаллаш болча бохама са тохар доккхача белхах болх ба хьона, аьннад цо. Дала тӀабахка важиб болаш болча белхах болх ба хьона. «ولا تصعر خدك للناس», хьал, дӀахо цо беш бола хьехам ший воӀа. «ولا تصعر خدك للناس», хьай юхь наха дӀаерзаш ма хилалахь, йоах, наха дош ца хеташ оамал ма лелаелахь. Хьо морзаге Дала хьакхелла ба хьо веза-вацараш. Наха кураллаш ма лелаелахь. «ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا». Лаьттан букъа тӀа кура болалца ма лелалахь, кураллаш ма елахь. «إن الله لا يحب كل مختال فخور». Болалгахь, оамалгахь кураллаш лелаеш, наха хьалхашка сонтал лелаеш волаш вола саг везаш вац хьона АллахӀ. «واقصد في مشيك», аьннад цо цул тӀехьагӀа. Дала хьадувц из Къуръан чу, цо иштта аьлар яхаш: «واقصد في مشيك», хьай болал юхаозалахь, хьай болал мел делахь, сиха ма лелалахь, сонта, геттара сонта болал де, геттара юхаэза ма леладелахь, хьай йиӀиг делахь хьай болал. «واقصد في مشيك واغضض من صوتك», хьай оаз аййе, чӀоагӀа детта гӀерташ, нахал котвала гӀерташ, чӀоагӀа оаз аййе къамаьл ма дувцалахь. «إن أنكر الأصوات لصوت الحمير». Эггара ирчагӀа йолаш йола оаз укх лаьттан букъа тӀа вир оаз я хьона, аьннад. Лукъмана ший воӀа баь хьехам ба. Тахан хӀара саго бе беза хьехам ба, хӀана аьлча Дала Къуръан чу вайна хьаяхандаь шоай лорале, шоай дегӀамаш лораде, шоай дезал лорабе жожагӀатен нах. Цудухьа вай Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول». Кхоачам болаш къа да шоана кхоана жожагӀате дӀачувуга, кхоачам болаш къа да шоана сага ше кхоабаш болаш бола, ше кхаба декхар болаш бола ший дезал зехьа цо боабар. Нагахьа санна ший дезал цо зехьа боабой, дин ца хьехаш цо уж бутий, хоза оамал ца хьехаш цо уж бутий, набахте ца латташ цо уж бутий, цу кхаь хӀамах моллагӀа хӀама цо дутий, зехьа боабаьб цо уж, жожагӀате дӀачувахар кхоачам болаш къа да цунна, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа ер дин хоза гӀулакх. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن الله إذا أراد أن يهلك عبدا نزع منه الحياء». Ший лай хӀалакве, цхьа лай хӀалакве АллахӀа лайча, дег чухьара эхь-бехк эцар дӀадоаккх цунна цу сага. Хьал? ХӀалакве лай яхар фуд? Бусалба дина чухьара араваккха цунна лайча, эггара хьалха эхь-бехк дӀадоаккх цунна цун дег чу. Наха юкъе эхь-бехк дӀадаьнна хул шоана саг, наха юкъе тешам байна хул шоана саг, наха боамале хул шоана саг, йиххе, аьннад Пайхамаро, йиххе тӀехьара бусалба дина чухьара аравоаккх цунна. Цудухьа эггара хьалха бусалба динах воккха саг волалуча хана, эздий гӀулакх, кхы хоза оамал дӀайоал шоана дегӀаца. Цудухьа цхьаболча Ӏаламнаха жайнашка хьоахадаьд, ер дин сенах саргӀа да аьлча, аьннад цо, цхьа шахьар я шоана, аьннад, ер дин, ворхӀ гӀала шийна чу чу а яьлча. ХӀара гӀала чу чудада жовхӀараш долаш хьалийца, цхьа гӀала дошогӀа яь йолаш, цхьа гӀала дошогӀа яь йолаш, цхьа гӀала къастагӀа яь йолаш, цхьа гӀала кхерагӀа яь йолаш, цхьа гӀала етташ кирпишкех яь йолаш, цхьа гӀала топур кирпишкех яь йолаш, ворхӀ гӀала шийна чу чу а яьлча, цхьа шахьарах сар я шоана. Из гӀала хьаяккха аьнна, моастагӀа тӀавеча цу гӀалан эггара хьалха, эггара мелла йолаш йола гӀала хьаяккха оттаргба шоана, аьннад моастагӀа. Эггара мелла йолаш йола гӀала хьаяккха оттаргба шоана. Из топур кирпишкех яь йолаш йола гӀала тӀагӀертаргба шоана. Из топур кирпишкех гӀала хьаяккха оттаргба караьлийти, дӀахо йихийца гӀалаш хьайоахаш дӀагӀоргба шоана. Из топур кирпишкех яь гӀала оттаргба хьа ца йоаккхийти, е гӀала сона хьа ца йоаккхийти, чӀоагӀа ераш хьа ца йоаккхийти, сона юхаверзаргба шоана, аьннад. Из да шоана, аьннад, тха бусалба дин. Бусалба дин да шоана из. Иблис, саг муха ве, бусалба динах саг муха ве, иблис сага тӀагӀерташ эггара хьалха хоза гӀулакхах вохаву шоана цунна. Цул тӀехьагӀа хоза гӀулакхах цо вохавича, суннат Ӏамалаш ютийт шоана цо цунна. Суннат Ӏамалаш цо цунна ютийтача, фарз Ӏамалаш ютийт шоана цо цунна. Фарз Ӏамалаш цо цунна ютийтача, хьарам хӀамаш карах долийт шоана цо цунна. Хьарам хӀамаш карах цунна дийрийта, из дола волавалаш, фарз дола хӀамаш дутийт шоана цо цунна. Фарз дола хӀамаш цо дутийтача, хетара моттара хӀамаш леладе, АллахӀа хьалхашка хетара моттара Ӏамал леладе волавайт шоана цо из. Хетара моттара Ӏамал леладе цо из волаваьчул тӀехьагӀа керастал дайт шоана цо из. Цудухьа эггара хьалха саг бусалба динах вохаве, иблис тӀагӀертача, эздий оамалах, эхь-бехк яхаш дола хӀама дегӀа чура дӀадоаккх шоана цо. Цудухьа вайна ха деза, тахан вай улица тӀа дӀаадаьлча, кегий нах, там боацаш дола къамаьл вӀашагӀдувцаш, вӀаший овардеш Ӏооалаш вола воккха саг, зовз дош ца хеташ, ший воккха вале, да вале, кхы вар вале, цунах лаьца хьона шовда воаш латта вале, ха мара дезача эггара хьалха динах вохавенна дӀаволавеннав вайна. Иштта ерзан йолча кхалсаг араяьлча, ерзан йолча кхалсаг йолаелча, цу ший леладеш белха сагот йоацаш дале, наха юкъе къоастаде яь къамаьл дувцаш яле, цу дола там боацаш дола хӀамаш цо ший дегӀаца хӀама леладеш яле, ха мара дезача бусалба динах из юхе йолаеннар, хӀана аьлча Пайхамара къамаьл харц хинна шаьра, бусалба динах саг вохаве АллахӀа лайча, эггара хьалха эхь-бехк дӀадоаккх шоана цун дег чура, аьннад. Цудухьа тахан вай хӀара вар, вай орца а ваьнна, хӀарачо ший-ший цӀа вай тоацадой, тахан вай, масала, паччахь вале, кхы вар вале, Ӏалам саг вар вале, укх лаьттан букъ тӀа мел вола саг дувцаш цхьаккха вар вац. ХӀара вар ший-ший тӀа хьожа ца хьожий. ХӀара вар ший-ший тӀагӀара хьатӀаволалой. ХӀара вар дин, ислам шийна духьал хьаоттадаь, укх исламо фу йоах цо? Дала бусалба хьа ма кхеллавий со, е дика ма даьдий сона, фу йоах цо укх АллахӀо? Са ца дезала, са де дезаш дола хӀама фуд, аьнна, са хьадухьал оттадаь, цо кхоачаш ца дой. Цудухьа Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لأن يؤدب أحدكم ولده خير له من أن يتصدق بصاع». Шох къаман, ший дезалхочоа хоза гӀулакх Ӏомадар дикагӀа да шоана, са сагӀа хилла боараме цу ялат царна лучул. Хьал? ДагӀа оаш лучул дикагӀа да шоана, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьай дезала Ӏа хоза гӀулакх Ӏомадар. Цудухьа из хӀама тахан вай ха гаьна яларах укхаза лоацаш да аз ер хутӀбат. Цудухьа вай тахан из хӀама лораде деза, зӀамига болча хана денз хьа. Уж хӀамаш, школе ухаш дола бераш, дӀахо университеташ, институташ дӀахьош дола бераш, цар фу леладу, мара леладу, сайга хьожа тахан дукха гуш да, чӀоагӀа Ӏодийший. Телевизора чу мегаргдолаш дола цӀена хӀама хьахьокх хӀанз. Да, нана ший дезалца мехкарий, къонгаш юхе Ӏоховш бий, цу бӀеха хӀамаш хьахьокхаш дола киношка шийна ба. ХӀана? ХӀана эхь-бехк дӀадаьннад царна, хьакхачадаьннад уж шоайла. Из унзара хетац царна из хӀама. Цудухьа, цу тӀа сатувсаш дац, из цу дӀахо дӀадодаш да. Кхы а ирчагӀдар хьа юкъе доалаш, кхы а ирчагӀдар хьа юкъе доалаш. Ӏовра хьалха санна, 20 шу хьалха, 15 шу хьалха, тахан санна, ах дегӀ дӀакъайладоаккхаш, кхалнах тахан вайна юкъе леларгба аьнна, тешаргвар малагӀа вар, цхьаккха вац. Тахан латташ да, ший даьна кӀур яле дӀа а йода. Хьажийраш букъ бӀаргагуш я, хьажийраш герг бӀаргагуш. Кхалнах лел, мехкарий лел, ший вешийна уру баьле лел, даьна уру баьле лел, мара уру баьле лел. Шоана дош хетац цунах. ХӀана? ХӀана аьлча эхь-бехк яхаш дола хӀама дӀадаьннад царна юкъе, хьакхачадаьннад уж хӀамаш царна. Уж хӀамаш вай хӀаране лорадоле, вай дӀахо дӀадолаш дола вахар даькъала хургдоацилга бакъда шоана. АллахӀа ший оттадаь дола лоархӀам лораде, Дала иман лораде лулда вайна. Из хӀама лораде, из леладе АллахӀа ший аьттув лулда вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. ادعوا الله يستجب لكم.